siang. Ya, ini saya merawat Iqbal, maka melakukan tindakan fisioterapi dada Bapak. Adapun tujuannya tersebut yaitu untuk melancarkan napas Bapak dan membuang sekret yang ada di bronkial. Prosedur yang akan saya lakukan yaitu dengan memukul dada Bapak atau Bapak di posisi ya Pak nantinya, dan menggetarkan. Prosedur dengan tindakan tersebut yaitu dengan memukul dan menggetarkan dada Bapak. Maksudnya apakah Bapak bersedia Pak? Ya. Baik, kalau bersedia saya akan melakukan tindakan tersebut. Bagaimana Pak nafasnya? Apakah masih sesak? Iya. Kan saya akan memeriksa dulu ya Pak. Sesaknya nilai apa? Di sini dan sini. Tarik nafasnya Pak. Ini dua, bisa. Nafasnya baik Bapak, saya akan melakukan sekarang. Sebenarnya Bapak bisa berdiri Pak, sudah tinggal selama 10 sampai 15 menit ya Pak. Kalau nanti Bapak batuk, bahan kuat saya akan melakukan tindakannya. Apabila Bapak nanti batuk, bisa bilang sama saya ya, saya ya Pak. Khususnya sudah saya lakukan, selanjutnya akan melakukan notifikasi atau menggunakan Bapak. Sebelumnya
tarik nafas dalam dulu ya Pak. Bisa saya mulai ya. 1, 2, 3, tarik nafasnya Pak. Bisa coba saya lagi Pak. Tarik nafasnya. Bisa tarik ya Pak. Baik, kita mulai ya Pak. Tarik nafas Pak. Bisa kita mulai Pak. Tarik nafas. Bisa mau batuk. Bentar ya Pak. Ini Pak. Bagaimana Pak rasanya? Ya, rasanya sudah mendengar ya Pak? Baik Pak, tindakannya sudah saya lakukan. Teruskan dulu ya Pak. Baik, Bapak bisa kembali ke kamar dan tidur kembali seperti awal Pak. Bisa ya Pak? Bisa. Baik Pak, silakan minum terlebih dahulu biar agak lega rasa. Baik Pak, tindakannya sudah saya lakukan. Bagaimana rasanya Pak? Sekarang sudah agak ringan ya Pak? Tindakan sekretnya sudah terbuang. Terima kasih ya Pak atas kerjasamanya. Baik, saya permisi dulu ya Pak. Assalamualaikum.